Bindas Aim, the lone woman from Ri Bhoi, has announced that she is ending her hunger strike after more than 144 hours. This decision followed a meeting with the Deputy Chief Minister in charge of PWD roads, Prestone Tynsong, on Tuesday in the city. Her hunger strike aimed to draw attention to the dire state of the Nongpoh Umden Sonapur road, which has been in disrepair for several years, significantly affecting the daily commute for the local populace. She began her protest on June 6 at the parking lot of the Additional Secretariat in Shillong. Syiem was accompanied by several pressure groups during the meeting with the Deputy Chief Minister Prestone Tynsong. Secretariat. Nga pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw bad ka jingsngewnguh ïa ka government hi ha kaba ka la pynsngew, ka la pynsngap ïa ki jingkyrpad ki jong nga, ki jingdawa ki jong nga, da kaba nga la ïoh ïa ka assurance kaba biang ha kaba na ka liang jong sorkar ki la ai katkum ka jingkwah ka jong nga. The meeting is very productive, so I requested her to, you know, to call off her indefinite strike or indefinite hunger strike, and she ultimately agreed to do that. Yes, we have done it in writing. Okay. So when will she break the fast? Any? I think that she'll do it very immediately. But we advise her, I think from the MHO office, they advise her to take her maybe to hospital for check-up, this, that, and then ultimately she can go home. Pringna ma da Raju. Salam nono re·ba, re·ba, re·ba. Da·ode namen cholengama? Namen cholengaba. Angna jani ration-ko on·atkubo. On·atgen. Ada. Iara maidakgipa merongsa? Nono, iade plus F-ni nisan donggipa fortified merongsa. Fortified donggipa merong? Indiba ada, fortified merong aro ramram man·gipa merongara dingtangma? Na·ara pangnan ramram man·gipa merongkosa palachimba? Nono, an·ching salgimiko jekoba cha·aia, an·chingni an·seng baljokanisa pangchaka. Da·o uianiran dake, mai ia gimikchi an·chingara tik somai gita man·engama? Tik somai gita man·jagenchim ong·ode, anemia, manide an·chi bilgriani, night blindness, indaken walo nikna man·gijagipa sabisirang ong·naba donga. Ada, ia gimikara fortified merong baksara mai bak dongpara? Ra·ani kangani donga ano. An·chingni salantio cha·anio be·ena bang·a namgnirangko, jekai iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A aro D man·na gita amja. Jeni giminan dakgipa sabisi ong·naba donga. Sorkari an·seng baljokaniko ra·e mikrakata. Da·o FSSAI on·ani gita merong, atta, kari, dud aro mongsonggipa torango be·ena namgnirangko da·ode chimonge palskagenok. Jechin na·a salgimiko 30-50% be·ena an·seng baljokanirangko man·anggen. Iakon agana fortified-ko cha·eming ma·sibo. Iako an·ching altuaen plus F-ni nisanko nikemingna ma·siaigen. Indiba ada, plus F donggipa ration, chingara baoniko man·gen? Nono iano. Uni giminan sorkario ration scheme-rango jekai ICDS, MDM, PDS, miksonganide iarango pangchakani, jechin mingsa centrally sponsored rice scheme-ni man·ani gita fortified rice, bi·sa, oko donggipa ma·giparang, ba an·chingni be·ena namgnirangni gimin ration-ni dokano man·anirang gita na·simang gimiknan sokatangenga. Da·aloni na·simangna aro an·ching sakantini nokdangrangna mangmang fortified merong. Kattade nangnin kake donga ada. Iako uiatenggipa Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.